Jemangan Warichorako nina gita re·baengachim, na·simangna anga mingsa uiataniko uiatna gita kusi ong·beenga. Ia somoio na·simang ia Warichorako nina gita re·baode, sakprako ia biapona entry ka·na, entry fees sakprako per head 20 ka·emingna ra·enga sakprako. Indakemingna guide-nade ong·aha, 500-ko na·simang gamna gita nanggen. Jean na·simangko dilanggenchim, una 500. Indakemingna iano boating-ba available, boat ka·na gitaba na·song man·gen. Boating-nade ong·aha sakprako per head rupees 100 ka·emingna ra·enga sakprako. Indakemingna chinga dal·e sakgni ong·anigimin 200 ong·aijok, dakemingna chinga guide-na 500 gama, aro chinga iano entry ka·a, entry fees-ara ong·aha 20, dakemingna chinga dal·e total-de 740 ga·aka. Chinga sakgnio, je gitan re·bana man·genchim ia ramarangko na·simna mesokatna, ia gita re·bagenchim ong·a ong·ode, ia Chokpot gita re·baa ong·ode, Kakkijako napake, A·sakgre gita re·bana gita nanga, re·baemna ia Rekmangre songo, ia Jakra gita re·angna gita man·skagen. Indiba jemangan Siju gita aro Bakmara gita re·baengachim, Emanggreko napakenba ia gita re·baskana gita man·gen. Dombewari iano donga. Dombewariko niemingna, Dombewarini joljol re·baemna ia Rekmangre songona sokjoko ia Jakra gita re·angemna, an·sengbegipa aro nina nitogipa Warichora biapko ba canyon-ko nikena gita man·gen. Unigimin biap namen an·senga, na·simang re·bae nina sikmode re·bae nibo aro iano banner-ba donga, tea stall iano donga. Na·simang cha·ani, charangko ringna sikgenchim iano ringna gita man·aia. Dake boating-rang ka·na gita man·gen, kayaking ka·na gita man·gen, biap namen an·senga. Iasan ia Warichorani gimin uiatanide. Unigimin